Koj puas yog ib tug uas nug koj tus kheej hais tias ua cas koj hlub koj tus hlub ua luaj, koj ntseeg nws siab, koj hlub nws tag nrho koj lub neej, ua txhua yam pub rau nws, ua lub siab ntev tsis tham lwm tus, tsis tham leej twg li, hlub nws ib leeg xwb, tab sis ua cas txog thaum kawg nws tseem khiav ntawm koj mus lawm thiab? Hnub no kuv muaj ib lo lus teb hais tias yuav hlub li cas, ntseeg siab li cas thiaj li yuav tsis ua rau yus mob siab rau yus txoj kev hlub. Koj puas paub tias tus neeg uas nws mus ntawm koj, dheev dheev thiab koj ua zoo rau nws txhua yam, koj hlub nws ib leeg xwb, tus neeg ntawd nws yeej tsis tau hlub koj tiag, thiab nws yeej saib koj tsis muaj nuj nqis. Txawm koj yuav yog ib tug neeg uas khib khib nws heev, tsis pub nws mus tham lwm tus, thiab txawm koj yuav ua zoo, siab zoo, los thaum kawg nws yeej yuav mus. Vim ntawd yog qhov koj tus hlub xav tau, thiab nws qhia tau hais tias koj tsis yog tus neeg muaj nuj nqis rau nws es nws xav tau ntawd. Yog li no, hnub no koj xub nyob mob siab mus ntxiv, los yog koj yuav qhia koj lub siab rau tus neeg siab uas nws pom koj muaj nuj nqis, yam khoom nyob ntawm nws tes nws yuav saib raug nqi, nws yuav hlub koj. Txawm hais tias koj yuav yog tus neeg zoo li cas los nws yeej yuav hlub koj. Yog hais tias hnub no koj tseem ntshai hais tias, eb, tsam nws mus muaj dua tus tshiab lawm ne, tsam nws mus tham hluas nkauj tshiab ne, los yog hais tias tam sim no koj tab tom nyob rau txoj kev mob siab uas kuv tau hais los ntawm no. Li no txhais tau hais tias tej zaum yog yus tab tom yuam kev rau yus txoj kev hlub. Vim hais tias kev hlub tiag, kev kaj siab thiab lub neej tiag tiag yuav tsum tsis muaj cov lo lus mloog no. Koj yeej paub tias koj yuav ua li cas hlub kuv, thiab kuv yeej paub tias kuv yuav hlub koj li cas lawm. Yog li no, yuav ntseeg siab li cas, yuav ua zoo npaum twg thiaj li yuav tab tom qhov no tsis tas nuj li, tab sis nws yuav tshwm sim los ntawm txoj kev ua zoo, kev hais lus, yam koj ua pub rau kuv thiab kuv ua pub rau koj. Txawm yuav tsis tau nyob ua ke txhua lub sij hawm thiab yuav nyob deb nyob ze los yeej muaj kev kaj siab tas li. Yog li no, qhov no yog lo lus teb hais tias yuav hlub li cas thiab ntseeg siab li cas thiaj li yuav muaj kev kaj siab yom. Mam sib ntsib dua lwm daim video, kuv yog Paj Tshiab Xeem Yaj, ua tsaug.